IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpatalged ni Mayor Virgilio Calahate iti ili ti Badoc nga addan iti koordinasyon da iti biyang ti Philippine National Police ken nagiti barangay Tanod iti agduduma a barangay tapno tumulong amang monitor karagiti pagadalan. Sagon kan kuana, addan iti adda nga manamnama maimplementar ngam kasapulan pa iti diskusyon iti local government unit ken iti Department of Education tapno na pinpintas ti pan nakaipakat daytoy iti agdama namandar dagiti opisyal ti barangay kang runaan dagiti barangay Tanod ken Philippine National Police tapno a monitor an nalaing dagiti pagadalan sekundarya ken iti elementarya. Dagiti aming eskwelahan, high school man or elementary. So at dagiti plans nga inaramid tayo but ituloy mi nga kadagiti pinasabit mi plans dagiti eskwelahan then pagsarita amin to uli by next week. But at present nagkanmin ti instruction pansamantala dagiti PNP ken dagiti barangay Tanods nga magkitaan da isu dapat lang aging nga ma-finalize mi dati plano para kada ito yung addang ng tayo aramitan. Tatlong tigas na maiwasan tayo dagiti problema kas napaspasama kiti sa baling luglugar mo na nasyon. Kinayon ti Mayo rain sigida nagtatarip nung da karagiti maseknan nga opisina kalpasan ti agsasarno a kaso ti pan nakadangrana ken pan nakaabuso dagiti agad Adal iti agduduma a paset ti pagilyan gapo iti kaso abuliing ken dumapay. Idawdawat pay ti Mayor karagiti nagannaka abayabayan dagiti ubing iti nalinlinteg a direksyon tapno mailiklik iti kapada a pasamak. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.